Фӕрнӕйдзаг уыд нӕ уарзон адӕм. Ӕмӕ уӕ сӕумӕрайсомы зӕдты хорзӕх уӕд. Ӕхсызгонӕй та ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм нӕ фембӕлдмӕ. Абон у цыппӕрӕм хуымгӕнӕны мӕйы дыууын цыппӕрӕм бон. Цӕй уӕдӕ ма йыл зӕрдиагӕй бацин кӕнӕм. Къӕлиндар нын хъусын кӕны, абон минералон доны бон кӕй у, уый. Ацы хъусынгӕнинаг уын исты фӕпайда уыдзӕн, уый дыууӕйыл у, фӕлӕ минералон дон бон 600 миллилитрӕй фылдӕр нуазӕн кӕй нӕй, уый хъуамӕ зонат. Уӕвгӕ ма кӕсын ӕмбӕлы донӕн йӕ миниуджытӕм дӕр. Доныл адзырдтам, ныр та фӕсивӕдыл. Абон бӕрӕг кӕнынц ӕрыгӕттыл ӕмуддзинады бон. Йӕ кадӕн саразынц алыхуызон лекцитӕ, конференцитӕ, семинартӕ, фӕныхас дзы кӕнынц ахсджиаг хабӕрттыл. Уӕдӕ ма абон у ӕппӕтдунеон лабораторон цӕрӕгойты хъахъхъӕныны бон дӕр. Бирӕтӕ йӕ нӕ зонынц, фӕлӕ аз 105 милуан цӕрӕгойӕ фылдӕрыл ахуыргӕндтӕ эксперименттӕ саразынц. Уый бирӕты зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы ӕмӕ саразынц цӕрӕгойты бахъахъхъӕныны акцитӕ. Мах дзуапдӕттӕг стӕм нӕхицӕн кӕстӕр хӕлӕрттӕй кӕй равзӕрстам, уыдонӕн. Арсен, ацы ныхӕсты фӕстӕ тынг хорз сфидаудзӕн нӕ рубрикӕ. Цӕрӕгойты Айболит нын цы радзура, уый ис. Бакӕсӕм ма йӕм. Дӕ райсом хорз, Батрадз. Дӕ райсом хорз. Мӕнӕ мын абон ды мӕнӕн мӕнмӕ гӕсгӕ цавӕрдӕр цымыдисаг истори хъуамӕ радзурай. Нӕ ныртӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕм цы гӕди кой кӕндзыстӕм. Мӕн ацы гӕды ӕрбаластой бархионтӕ. Уынгӕй нӕ мӕнмӕ гӕсгӕ кӕмдӕр. Уынгӕй, о. Мӕ Уыдис сывӕрджын. Ӕрбаластой йӕ цӕй тыххӕн ӕмӕ уый тыххӕн йӕ хъуыры ныссагъди стӕг. Мӕ стӕг раппӕрстам, фӕлӕ сывӕрджын кӕй уыди, уый тыххӕн ын сарӕзтам УЗИ. УЗИмӕ гӕсгӕ йӕ йӕ гӕдыйы лӕппынтӕ уыдысты мард. Мӕн уый тыххӕн сарӕзтам операци, цӕмӕй гӕды йӕхи фервӕзын кӕнӕм. Рацыди дыууӕ къуыри ӕмӕ ӕрбахастой мын ацы гӕдыйы лӕппынтӕ. Сӕ мады сын ныссӕфта машинӕ. Мӕ баззадысты нӕ мадӕй. Мӕ ахӕм хъуыды рцыди нӕ сӕрмӕ, цӕмӕй сӕ ӕрбахӕссӕм мӕнӕ Моняйӕн. Афтӕмӕй сӕ йӕхи бакодта, нӕ? О, Моня сахат дӕр нӕ рацыди, афтӕмӕй райдыдта ӕхсыр дӕттын, ӕхсын йӕ гӕдыйы лӕппынты, йӕхи хуызӕн сӕ райста ӕмӕ сын райдыдта хӕрын кӕнын. Искӕ гӕдыйы лӕппынтӕ йӕхи байсты, нӕ? Афтӕ зӕгъӕн ис. Ӕмӕ йӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй ма фехъуыстон, операци дӕр ма йын скодтат, нӕ? О, операци уый тыххӕн ӕй фервӕзын кодтам. Ӕмӕ цавӕр операци уыдис? Кесарево. Ме куыд кодтат? Матка яичниктимӕ ӕмӕ гӕдыйы лӕппынтимӕ ӕмбийын байдыдтой йӕ хуылфы. Ӕмӕ сӕ ралыг кодтам, бахуыдтам. Ома мӕнӕ хер адӕймагӕн, сылгоймагӕн куыд вӕййы, ахӕм операци скодтат. Ма афтӕмӕй фервӕзтысты? Афтӕмӕй фервӕзти гӕды йӕхӕдӕг. Уымӕй размӕ дзырдтам, зӕгъгӕ, сын хъӕуы вакцинаци кӕнын, ӕмӕ ма нын ӕй радзур, уӕд ацы гӕдымӕ та дарддӕр йӕ ахӕм зын операцийы фӕстӕ йӕ уавӕр куыд уыдзӕн? Гӕдытӕн операцийы фӕстӕ аразынц антибиотиктӕ, цӕмӕй гуыбын ӕхгӕд уа, уый тыххӕн сыл бакӕнынц хӕцъил, цӕмӕй йӕ ма стӕрой. Уый тыххӕн ма гӕдыйӕн бирӕ ӕвзӕр уавӕр микробтӕ ис йӕ дзыхы ӕмӕ гӕнӕн и бахӕсса инфекци. Уый тыххӕн сӕхгӕнӕм, антибиотиктыл вӕййы иу къуырийы бӕрц, ӕмӕ стӕй стӕй байгас вӕййы, ма йӕхицӕн цӕры. Гӕнӕн и гӕдӕй ӕрбакӕна сымах дыууӕ мӕйдзыдӕй, гӕнӕн и та иу аздзыдӕй. Сӕ вакцинӕтӕ уыдзысты иухуызӕн, фӕлӕ гӕды кӕцы у иу аздзыд, уымӕн хъӕудзӕни кӕнын дыууӕ вакцинӕ. Кӕд аразӕм уырысы вакцинӕтӕ рӕзинадӕй, уӕд ын хъӕудзӕни дыууӕ аразын. Ноджы ма тынг ахсджиаг хабар у уыцы вакцинӕ уый тыххӕн, ӕмӕ уырысы закъоны ис фыст, цӕмӕй рӕзинады вакцинӕ хъуамӕ арӕзт уа алы цӕрӕгойӕн дӕр. Уый тыххӕн ма уырысы Ахӕм хабар у, ӕмӕ рӕзинад у тынг ахсджиаг. Мӕнӕ цӕмӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр ӕмбарой, мӕнӕ от бешенства кӕй хонынц, уыцы вакцинӕйы кой кӕнӕм. Уыцы вакцинӕйы кой кӕнӕм. Уӕрӕсе мидӕг алы аз рӕзинадӕй мӕлы дыууӕртӕ адӕймаг. Ӕмӕ цӕмӕй уый тыххӕн бахъахъхъӕнӕм, уый тыххӕн нӕ цӕрӕгойты хъӕуы аразын вакцинаци. Рӕзинады йеддӕмӕ ма цӕмӕй сын сӕхи дӕр бахъахъхъӕнӕм, уый тыххӕн хъӕуы аразын вакцинӕ вирусный рынчын хабӕрттӕй. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ис тынг бирӕ хъӕугӕ дӕсныйӕдтӕ. Ӕвзонг адӕймаг равзары, йӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр чи вӕййы, уыцы фӕндаг. Зӕгъӕм, медицинон кусӕджы дӕсныйад. Уыдоны хсӕн дӕсныйӕдты рейтинг ис, ӕмӕ дзы фыццаг бынат ахсы дӕндӕгтӕ дзӕбӕхгӕнӕг. Абон та у раст дӕндӕгты дохтыры ӕппӕтуӕрӕсейон бон дӕр. Зӕрдиагӕй сын арфӕ кӕнӕм ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, ацы райсом кӕй базондзыстӕм, ӕппӕты хуыздӕр дӕсныйӕдты къӕпхӕнмӕ цӕмӕн бахауд, уый. Стӕй канд уый нӕ. Зӕгъӕм, голливудаг мидбылхудт цас кӕны? Имплант сӕвӕрын модӕ сси ӕви ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм операци у? Цы бирӕ фӕрстытӕ нӕм ис абон, Арсен. Фӕлӕ сӕ радыгай раттӕм нӕ уазӕгмӕ. Фӕрсыстӕм та дӕндӕгты дохтыр Руслан Якубовы. Дӕ райсом хорз, Руслан. Райсом хорз. Ӕмӕ дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Стыр бузныг уын, стыр бузныг. Ӕцӕгдӕр, бирӕ азты дӕргъы цӕмӕн у ӕппӕты кадджындӕр дӕсныйӕдтӕй иуыл нымад? Ну, адӕм зӕрдӕйы афтӕ баззад, мӕ стоматологон куыст у, куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон, мӕ дзы хца бакусын ис. Ну, растӕй куы зӕгъон, уый раздӕр уыди афтӕ. Бирӕ ӕртӕккӕ дохтыртӕ, медицинӕйы дӕр тӕккӕ бирӕ дӕсныйӕдтӕ ис. Хца дӕр кӕми бакусын, адӕймагмӕ фӕкӕсын кӕми, ахӕмтӕ дӕр дзы бирӕ. Фӕлӕ стоматологический куыст ахӕм у, мӕ пациент дӕм ӕрбацӕуы, мӕ дӕ бон сдзӕбӕх кӕнын тагъд у. Мӕ уый тыххӕй афтӕ баззади адӕмӕн, что стоматологический куыстмӕ нӕ сывӕллӕтты раттӕм, сӕ ахуыр сӕ кӕнӕм, ӕмӕ сӕ цард хорз уыдзӕн ӕмӕ кусдзысты. Дӕхӕдӕг куыд ӕнхъӕлыс? Ӕцӕг ӕнцон у уӕ куыст? Ну, куыд хъуамӕ уа ӕнцон? Дохтыры куыст ӕнцон нӕ вӕййы. Уыцы куысты дӕ зӕрдӕйы куы нӕ кусай, ӕмӕ сыл куы нӕ тыхсай, дӕ адӕмыл, дӕ пациенттыл. Ӕз мӕхӕдӕг хирург дӕн, стоматолог, мӕ фӕтыхсын, Ӕхсӕвыгӕтты дӕр фӕхъуыды кӕн, бирӕ пациентыл операцитӕ бирӕ куы вӕййы, уӕд лӕг сыл фӕтыхсы. Мӕ мӕм вӕййы сывӕллӕттӕ дӕр, мӕ адӕймаг йӕхи сывӕллоныл куыд фӕтыхса, афтӕ и пациентыл дӕр куыд хъуамӕ тыхса. Руслан, ӕмӕ фӕстаг хабӕрттӕм гӕсгӕ фехъуыстам, Великобритани, дам, сарӕзтой адӕймаджы дӕндаг. Уыцы технологи та махмӕ кӕд ӕрхӕццӕ уыдзӕн? Ну, Эрмӕ фӕрсут, мӕ Великобританийы сарӕзтой дӕндаг. Сырӕзын ӕй кодтой. Сырӕзын ӕй кодтой. Ер бафӕрсын ӕй хъавыдтӕн, цы сарӕзтой, куыд ӕй сарӕзтой. Ахӕм, ахӕм темӕтӕ ма Японийы дӕр уыди иу-дӕс азы размӕ уже. Сырӕзын кӕнынц дӕндаг, фолликул дзы рауайы, фӕлӕ уыцы технологитӕ сты генетические технологитӕ. Уыдон нырма сты дард адӕймагмӕ. Адӕймагыл опыттӕ кӕнын нӕй. Адӕймаг подопытный нӕу, ӕмӕ сӕ цалынмӕ бахӕццӕ уыцы технологитӕ, ацӕудзӕн, бирӕ азтӕ ацӕудзӕн. Нӕхи технологитӕ куыд сты Ирыстоны, дард никӕмӕй лӕууӕм, нӕдӕр Мӕскуыйӕ, нӕдӕр Питерӕй, нӕдӕр искуы Европӕйы. Мӕнӕ мӕхӕдӕг дзы кӕй кусын, уый тыххӕй нӕ зӕгъын, именно нӕ республикӕйы, фӕлӕ мӕнӕ стоматологтӕ куыстмӕ гӕсгӕ махӕн нӕ технологитӕ цӕуынц размӕ тынг дзӕбӕх. Уый тыххӕй дӕр вот мӕ бон бузныг зӕгъын сыгъдӕгзӕрдӕйӕ, сыгъдӕгзӕрдӕйӕ мӕ сӕйраг стоматологӕн Хетӕгкаты Белӕйӕн. Дыккаг бузныг та хъуамӕ зӕгъӕм Олег Валерьевич Ремизовӕн, медакадемийы ректормӕ. Уый дӕр нӕм тынг кӕсы. Ӕз дзы мӕхӕдӕг ахуыргӕнӕгӕй дӕр кусын уым, доцент кафедрӕйы мӕ сӕм фӕкӕсын, мӕ мын ацы дыууӕ адӕймагӕн ӕз зӕгъын сыгъдӕгзӕрдӕйы бузныг. Дӕндӕгты низ, ома кариес, Руслан, у дыккаг арӕх фембӕлгӕ низ фӕзынд уымӕн уазал бацыдты фӕстӕ. Зӕгъ-ма нын дӕ хорзӕхӕй, куыд сӕм зилӕм раст? Дӕндӕгтӕ сты, куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, Уый у маркер. Адӕймагӕн йе нӕниздзинады маркер. Ӕвӕццӕгӕн дзырдтон, фӕлӕ раздӕр рабовладельческий строй тедтӕ куы уыди, уӕд уый адӕймагӕн кастысты йӕ дӕндӕгтӕм. Дӕндӕгтӕ о, Уыдонӕй бӕрӕг кодтой, нӕ? Кӕд йӕ дӕндӕгтӕ хорз сты, уӕд значит йӕ ахсӕн дӕр хорз кусы. Кӕд йӕ дӕндӕгтӕ згъӕлынц, уӕд дзы вӕййы афтӕ ӕмӕ дзы нӕ бон равзӕрын у мӕ бамбарӕм, что адӕймагӕн йӕ именно стӕгджытӕ чи сты, уыдон сты рынчын, кальций дзы нӕ фаг кӕны, бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ дзы ис. Дыккаг хабар, фӕлӕ уый ӕвӕццӕгӕн ныртӕккӕ цӕмӕй основной сӕйрагдӕр уой, мӕнӕ хӕринаг цы фӕхӕрӕм, уой. Тӕккӕ фӕзынди бирӕ хими. Бирӕ хими. Любой лимонад дӕр у хими. Хӕринӕгты дӕр у хими бирӕ. Тӕккӕ цас хӕрӕм хими, уыйас хими. Ӕцӕгӕн раздӕр адӕймаг азмӕ нӕ бахордта, уыйас хими. Тӕккӕ бонмӕ нӕ бон нӕ организм цас хими ныххӕрын. То есть фыццаджыдӕр у питание. Мӕ дзы иу фактор ис, уый дон. Нӕ дон хорз у махӕн. Нӕ дон хорз у. Нӕ донӕй афтӕ нӕ хӕлынц дӕндӕгтӕ. Стӕй цы ахӕм хъуыддаг мӕ дӕндӕгтӕм хъӕуы зилын. Дӕндӕгтӕ хъӕуы раст сыгъдӕг кӕнын. То есть адӕймаг цӕмӕй бацӕуа мӕ дӕс секунды дыууӕздӕм сотка акӕна, уый раст нӕу. Сывӕллӕтты ууыл ахуыр кӕнын хъӕуы. Цал минуты ӕмбӕлы? Ну, минуттӕ мӕ нӕ зӕгъдзӕн, фӕлӕ хотя бы фондз минуты адӕймаг хъуамӕ йӕ дӕндӕгтӕм зила. Алыхуызон афтӕ дзы ис движенитӕ размӕ, фӕстӕмӕ, круговойтӕ, афтӕ сӕ тымбылет дӕр хъуамӕ кӕнай, фӕлӕ уый Дохтыртӕм дохтыртӕ нӕм ис, мӕ хуыйнынц гигиенисттӕ. Мӕ ахӕм дохтыртӕм, сывӕллӕтты дохтыртӕм, сывӕллӕтты кӕнын хъӕуы, мӕнӕ сын фондз азы куы цӕуа уже, уӕд сӕ уырдӕм кӕнын хъӕуы. Мӕ сӕ гигиенист дохтыр сывӕллоны сахуыр кӕны, куыд сӕм растдӕр хъӕуы зилын дӕндӕгтӕм, цӕмӕй сӕм лӕг кӕса. Руслан, ды ма нын зӕгъ, профессионалон хуызы та азы мидӕг хъуамӕ цал хатты сыгъдӕг кӕнай дӕ дӕндӕгтӕ? Афтӕ куы фӕамонын пациенттӕм, уӕд фӕзӕгъӕм аз дыууӕ хатты. Тӕккӕ актуалон сты ирригатортӕ, мӕнӕ дӕндӕгты ндах кӕй фӕхонынц, уый дӕр. Уыдонӕй та архайын хъӕуы? Уыдон дӕр сты хъӕугӕ дзауматӕ. Ирригатор чи у? Ирригатор уарзын тынг. Ирригатор мӕ хӕдзары дӕр ис. Мӕ пациенттӕн куы фӕамонын, цы дам уой, цы, уым ма зын байхъусут, цӕмӕ дам хъӕуы. Особенно нӕлгоймӕгтӕн ӕй фембарын кӕны афтӕ. Хӕдзардӕм машинӕ ис мӕ фӕзӕгъы, о, Ӕмӕ мын ӕй честно зӕгъ, ведря мӕ трапкӕй мӕ ӕнцондӕр ӕхсӕн машинӕ, визӕн каршерӕй. Дам, конечно, каршерӕй. Уӕдӕ дам, уымӕ зын ирригатор дӕр ахӕм ед у. Хорз ӕмбарынаг. Яго, фӕлӕ зын дӕндӕгтӕ хсы уымӕй. Мӕ мӕ еттӕ кӕй фӕхонӕм промежутоктӕ, мӕнӕ дӕндӕгты хсӕн. Четко кӕм нӕ бацӕуы. Ирригатор цы донӕй ныхсы. Стӕй ирригаторӕн йӕ дыккаг мӕ хорз цы у, уый дёснатӕн акӕны водяной массаж. Мӕ дёснаты мӕнӕ парадонтологический низтӕ кӕмӕ ис, кӕмӕн фӕтуг кӕнынц, кӕмӕн ис, уый сӕ купировать кӕны, схорз сӕ кӕны. Ирригатор у хорз ӕмӕ. Йе рдӕндӕгтӕн дагъта чи у, честно, куы зонод ӕй нӕ уарзын. Уымӕн ӕмӕ мӕм пациент куы сахуыр уа, уӕд сӕ фӕхӕссын семӕ, постоянно семӕ вӕййы. Мӕ фыццаг хатт акӕндзынӕ, дыккаг хатт, ӕртыккаг хатт. Мӕ мӕм ахӕм пациенттӕ ӕрбацӕуынц, ӕмӕ мын афтӕ дыууӕ дӕндаджы куы фӕлӕууынц, уӕд мын ам стӕг нал баззайы. Афтӕ иу аз, дыууӕ азы куы фӕсыгъдӕг кӕн, просто дзы хуынкъ афтӕ дзы фӕзыны. Мӕнӕ цыма кардӕй ӕрлыг кодтой уым дӕлӕмӕ. Еуы ма сты ахӕм адӕмы зонынмӕ, дӕндӕгты ндах нӕ вӕййы, фӕлӕ хуымӕтӕг ндах. Уымӕй та ӕмбӕлы архайын. Вехуйынмӕ ныууадзӕм уыцы ндах. О, ныууадзын ӕй хъӕуы, уый у ахӕм темӕ ис, афтӕ иу хатт асыгъдӕг кӕн, фӕлӕ адӕймаг хъуамӕ ууыл ма ахуыр кӕна. Арӕхсын ӕй? Нӕ, адӕймаг кӕд хӕринаг баззайы дӕндӕгты хсӕн, уӕд значит ис стыр проблемӕ. Мӕ йӕ хъӕуы дзӕбӕх кӕнын. Вот дохтыртӕм бацӕуын хъӕуы, мӕ зӕгъын хъӕуы дӕхи дохтыртӕн, дӕндӕгты дохтыр, мӕнӕ ма цы проблемӕты хсӕн кӕны, мӕнӕ мын ам хӕринаг баззайы. Хӕринаг хъуамӕ дӕндӕгты хсӕн ма зайа. Алы дӕндаг у боцкӕйы хуызӕн, мӕнӕ эдӕн зӕххӕн цӕмӕй фӕзӕгъынц экватор, зӕгъгӕ, йӕ окружносты алы дӕндагӕн дӕр ис экватор. Мӕ экватор экватормӕ хъуамӕ лӕууа плотно ӕмӕ дзы хӕринаг нӕ хауы. Куы хауа, уӕд значит ис цыдӕр проблемӕ, мос проблем, ӕмӕ цӕуын хъӕуы дохтыр. Дохтыр. Зӕгъ-ма уӕдӕ, бирӕ адӕм ӕз зонын ӕхсӕвы бацӕттӕ кӕнынц сӕ разы агуывзӕ донимӕ, цӕмӕй сӕумӕрайсом куы фехъал уой, уӕд ӕй уайтагъд баназой. Растдӕр куыд у, фыццаг дон баназын хъӕуы ӕви дӕндӕгтӕ ныхсын хъӕуы фыццаг? Ну, дон ницы хъыдары. Донӕн, куыд зӕгъон, зоныс, адӕймаг. Донӕй конд у практически. Донӕй фылдӕр нӕм ницы и. Мӕ адӕймаг сӕумӕрайсом дон куы баназы, уӕд йӕ, куыд фӕзӕгъынц, йӕ ахсӕн скусы, йӕ организм кусы. Дон нуазын уый ӕвзӕр нӕу. Дон нӕ ницы хъыдары. Раздӕр ӕй баназой, фӕстӕдӕр ӕй баназой. Руслан, уӕдӕ растдӕр та куыд у, хӕрды размӕ хъуамӕ ныхсайда дӕндӕгтӕ ӕви хӕрды фӕстӕ? Иронӕй куыд зӕгъон, алы адӕймаг дӕр сӕумӕрайсом вӕййы ахӕм адӕм, ӕз лывзӕтеттӕ исчи бахӕры, ерыс кофе фылдӕр ницы баназын с утра мӕ сӕ хӕрды фӕстӕ хӕрды размӕ асыгъдӕг кӕн мӕ дӕндӕгтӕ, кофе баназын мӕ куысты бацӕуын. Кофейы фӕстӕ обязательно та дон аназын иу гыцци. Гыццыл раздӕр ды загътай, нӕ дӕндӕгтӕн ӕппӕты тынгдӕр зиан хӕссынц хӕринӕгтӕ, нӕ? Уыдонмӕ ды ӕнӕмӕнг ахастай адджын дон. Цы ма сӕм бафтауис? Адджын дон. Зӕгъӕм, иу ӕртӕ дзы сбӕлвырд кӕнӕм. Уымӕй райдайӕм фыццаг адджын донӕй. Дыккаг та райдайӕм алцӕмӕй дӕр, тыхы химийы алы хӕринаджы дӕр. Нӕ дыргъты дӕр ис адджинаг, зӕгъыс, уыдон дӕр зиан ӕрхӕссынц дӕндӕгтӕн, фӕлӕ фӕткъуыйӕ та фӕзӕгъынц, тынг дзӕбӕх сӕ асыгъдӕг кӕны. Кӕны, кислота дзы ис, ӕмӕ сӕ сыгъдӕг кӕны. Алы, алы дыргъ куы райсай, мӕнӕ дзы Ед кӕм вӕййы, кислота, лимонӕй зӕгъӕм, фӕткъуыйӕ зӕгъай, уый сӕ фӕткъуы нӕ ныссыгъдӕг кӕны, уый сӕ организм йӕхӕдӕг сыгъдӕг кӕны райдайы. О, нӕ железӕтӕ скусынц, уже сыгъдӕг кӕны организм. Уӕд абоны нӕ бафӕрсгӕ нӕ эфиры размӕ Арсенимӕ ма дзырдтам уый тыххӕй. Абон ис тынг бирӕ уынаффӕгӕнджытӕ интернеты тыгъдады. Тынг арӕх дзы фембӕлын, фӕзӕгъынц, содӕ азмӕнтын хъӕуы хӕдзарон сапонимӕ, уыимӕ ма йӕм бафтау цӕхх. Ӕз ма цы фехъуыстон, Альбинӕ, дӕ разӕй дзурын, активированный уголь дам дӕ дӕндӕгтӕ куы хсайой, дам дын урс дӕр кӕнынц. Кӕнынц. Афтӕ бамбарӕм, нӕ цы у активированный уголь? Ну, ныллӕмарӕм ӕй, нӕ, содӕ дӕр дзы бафтом, содӕ дӕр Содӕ, цӕхх, сапон. Кӕуынӕй радзурдзӕн. Раздӕр-иу ӕддӕ куы нӕ уыди химикон средства, мӕнӕ хӕдзары пьес-теттӕ цӕмӕй асыгъдӕг кӕн, уӕддӕр содӕ теттӕ сылгоймӕгтӕ ныхкалдтой, змисы хуызӕн дзы-иу акодтой сӕхицӕн мӕ конечно, асыгъдӕг уыдзӕн дӕндаг дӕр. Активированный уголь, а наждачкӕйы хуызӕн рауайы мӕ ӕхсы. Ма эмаль нӕ сӕфы уымӕй? Куыннӕ сӕфы, ӕз дӕр уымӕй наждачкӕйы хуызӕн рауайы, мӕ дзӕбӕх сисы, мӕ ныггурс уыдзӕн, о. Уӕдӕ дӕндӕгты урс кӕнын аппараттӕй та цы зӕгъдзынӕ? Уым дӕр уым зӕгъдзынӕн, дӕндӕгты урс кӕнын аппарат та у ног системӕтӕй иу. Уый у дзӕбӕх аппарат, фӕлӕ уыцы аппаратимӕ дӕр хъӕуы дзӕбӕх препараттӕ. Мӕ цалдӕр хуызы не сты? Сты. Ӕмӕ уый тыххӕй цӕуын хъӕуы дзӕбӕх дохтыртӕм, кӕцы дохтыр дыл тыхса де нӕниздзинадыл. Афтӕ куы зӕгъынц, уӕллаг хай халгӕ кӕнынц уыцы... Раст конд куы уа, уӕд дзы ницы халы. Мӕхӕдӕг цы бавзӕрстон, Альбиной ма дын раздзурон, Руслан, дӕуӕн дӕр. Концерты разӕй, концерт мӕм уыди, мӕ концерты разӕй мын афтӕ зӕгъынц, дӕ дӕндӕгтыл, дам, мӕнӕ пластыртӕ кӕй фӕхонынц, цыдӕр ӕнахуыр пластыртӕ, уый дам баныхас, Урс чи кӕны, уыдон? Урс чи кӕны, уыдон. Мадам дын 15 минутмӕ ары урс уыдзысты. Ӕз дын сӕр ныхӕстон. 15 минуты бахызтон, мӕ йӕ рафтыдтон. Ахӕм рыст кодтой мӕ дӕндӕгтӕ мӕ мӕ ницуал хъуыди. Урс дӕндаг нӕ, фӕлӕ ӕппындӕр ницуал хъуыди. Кислота дзы вӕййы, ӕцӕгӕн мӕ дӕндӕгты хсӕн сейкӕты цурмӕ бахауы мӕ афтӕ. Уымӕн нӕ зӕгъын, алцӕмӕн дӕр хъӕуы специалист. Ӕндӕртӕ ка аптекӕйы лӕг цы не ссардзӕн. Хибарӕй нӕ хъӕуы архайын. Гъеуӕдӕ, Руслан, абон цӕмӕй брекетты кой ма скӕнӕм, уый гӕнӕн нӕй. Алы дыккаг адӕймагыл дӕр уынӕм уыцы брекеттӕ. Зӕгъ-ма нын ӕй, цы рцыдис? Уый раздӕр се ппӕтӕн дӕр ӕмраст дӕндӕгтӕ уыди, ӕви ныр се ппӕтӕн раст нӕ зайынц сӕ дӕндӕгтӕ? Тынг дзӕбӕх фарст. Ер цал азы кусын, нӕ, ма азӕй-азмӕ фылдӕр сты сывӕллӕттӕ, мӕнӕ сӕ дӕндӕгтӕ раст кӕмӕн нӕ фӕуынц, уым кӕй фӕзӕгъынц, хӕлцын кӕмӕн и, уыдонӕн. Ер мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕвзӕр никӕмӕй зӕгъын, мачи мӕм смӕсты уӕд, сылгоймӕгтӕй, тем более, мӕнмӕ гӕсгӕ, тӕккӕ уый цӕуы мӕнӕ мадӕлты тыххӕй нӕ нӕ Махӕн тӕккӕ нӕ бирӕ сылгоймӕгтӕ, бирӕ сылгоймӕгтӕ, сӕ фылдӕр сӕ фылдӕр сывӕллонӕн дӕттынц местӕ. Стӕй сывӕдӕг, соска кӕй хонӕм, сывӕдӕгӕй тынг ивы, нӕ дзыхӕвӕрд? О, сывӕдӕг чи у, уый у фӕлмӕндӕр. Мах та стӕм природӕй конд, Хуыцауы конд стӕм. Мӕ дзы ис определенный преемственность. Сывӕллон йӕ мады риуӕй хсыр куы фӕед кӕны, Уӕд сывӕллон чи у, уымӕн йӕ дёснатӕ развиваться кӕнынц. Мадӕр иу дӕуыл расситӕн иу. Махӕн та сӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ 70-80% тӕккӕ чызджытӕ раз нету. Уый уыдоны аххос дӕр нӕ вӕййы, уыдонӕн дӕр бирӕтӕм хсыр нӕ вӕййы. Уый дӕр нӕ цард у. Кӕм стресс, кӕм цы, кӕм цы. Мӕ иминӕ кӕй фӕхонынц искусственное кормление, уый фыццаг фактор. Сӕйрагдӕр уый у? Мӕнмӕ кӕсы, ой, йӕ сӕйрагдӕр фактормӕ. Ӕмӕ сӕ кӕй бафӕрсай, сывӕллон ӕрбакӕнынц, обычно сӕ 12 азӕй фылдӕр куы фӕцӕуы, ӕрбакӕнынц сӕ сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ сӕ куы бафӕрсын, мӕнӕ куыд уыдис, хӕринаг сывӕллон куыд иста гыццылӕй, сӕ фылдӕр ӕрдӕг вӕййы афтӕ. Ой, дӕхи статистикӕмӕ гӕсгӕ, нӕ? Ой, уже мӕхимӕ гӕсгӕ зӕгъын, азы кусынмӕ сӕм кӕсын, мӕ азӕй размӕ фылдӕр кӕнынц. Иу ма нын ис хъӕр кӕр, Руслан. Мӕнмӕ ис мӕхи хъуыды, фӕлӕ ды та куыд зӕгъыс, дӕндӕгты дохтырӕй тынгдӕр чи тӕрсы? Нӕлгоймӕгтӕ ӕви сылгоймӕгтӕ? Нӕлгоймаг. Нӕлгоймаг ныхас дӕр дӕр зынӕй чи ӕрбацӕуы йӕ бинойнагимӕ, фӕзӕгъы, можно будет за руку держать. Есть проблема дзы. Уыдон нӕлгоймаг бирӕ тынгдӕр тӕрсы. Иуӕй-иу сывӕллӕттӕ дӕр афтӕ нӕ тӕрсынц, нӕлгоймӕгтӕ куыд фӕтӕрсынц, уый. Бузныг, стыр бузныг дӕ цӕрӕнбон бирӕ кӕй нӕ базивӕг кодтай махмӕ ӕрбацӕуын, уый. Дӕ рӕсугъд арфӕтӕ нӕ Ирыстоны цӕрджытӕн. Ирыстоны арфӕтӕн зӕгъдзынӕн, сӕ фарн бирӕ уӕд, ӕнӕнизонт се ппӕт адӕм дӕр. Мӕ ацы рӕстӕджы нӕ бон зӕгъын Бирӕ у, фӕлӕ мӕ зӕгъдзынӕн ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн. Ныртӕккӕ нӕм бирӕ бӕлццӕттӕ ис, нӕ бары балцтӕ. Мӕн нӕ лӕппуты Хуыцау дзӕбӕхӕй нӕ низӕй мастӕй куыд схӕццӕ кӕна нӕ хӕдзармӕ, ахӕм арфӕ кӕн Ирыстонӕн. Стыр бузныг дын. Иу хатт ма дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд ӕмӕ дӕ куыстӕй дӕ зӕрдӕ райӕд. Бузныг, стыр бузныг. Рекламӕйы рӕстӕг уыд цыбыр. Цыбыр, фӕлӕ уыцы рӕстӕгмӕ дӕр ис тынг бирӕ хабӕрттӕ бакӕнӕн, кӕнӕ та базонын. Зӕгъӕм, психологы хъуыдымӕ гӕсгӕ, цӕмӕй адӕм къаддӕр хыл кӕной, уый тыххӕй сӕ хъӕуы фылдӕр кусын, фӕллой кӕнын. Хорз у, Арсен, къухарӕхст куы уай, уӕд. Ахӕм адӕм сӕхицӕн куыст кӕдфӕнды дӕр ссардзысты. Фӕстаг рӕстӕг та мӕхи къухӕй арӕзт дзаумӕттӕн уӕлдай аргъ кӕнынц. Гъемӕ та не сфӕлдыстадон къорд бацархайдта ӕмӕ бацӕттӕ кодта сӕрмагонд рубрикӕ «Арӕхстджын къухтӕ», зӕгъгӕ. Цымӕ нӕ абон цӕуыл сахуыр кӕндзысты? Бакӕсӕм. Уӕ бон хорз, нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Уӕ бон уемӕ Игакай Цӕмӕнтӕ ӕмӕ мӕ цот, Уырымты Сати, Аминӕ ӕмӕ Сӕлимӕ. Абон цы ми кӕндзыстӕм? Абон ахорӕм нӕ уӕлӕдарӕс сӕрмагонд краскӕтӕй. Цот равзӕрстой алчидӕр йӕхицӕн ныв ӕмӕ йӕ сӕхӕдӕг кърандасӕй сныв кодтой. Радзурут-ма, цы равзӕрстат? Сӕлимӕ, кӕцӕй? Мультик. Мультиккӕй йӕ ном куыд хуыйны? Незука. Незука. Аминӕ, ды та кӕй ныв кӕндзынӕ? Хъазтӕй. Хъазтӕй. Цавӕр? Цы хуыйны йӕ ном? Кӕй сныв кодтай Ярнаби? Цымыдисаг. Сати, дӕуӕн цы равзӕрстай? Хъазтӕй. Йӕ ном та куыд хуыйны? Яппы. Цотӕн чи хъазтӕй райста, чи мультикӕй йӕ зӕрдӕмӕ цы персонаж цӕуы, уый ис трафарет скӕнӕн нывӕй, фӕлӕ адон равзӕрстой сӕ сӕхӕдӕг сныв кӕнын кърандасӕй. Кърандасӕй нывконд куы фӕуой, уӕд та сӕ ахордзыстӕм. Краскӕтӕй. Ацы краскӕ ис бахус кӕнӕн фенӕй, и фӕстӕ иту сывӕр, ӕмӕ уӕлӕдарӕс ис скӕнӕн. Йӕ цымыдисаг цы у, сывӕллӕттӕн кӕмӕн цы цӕуы йӕ зӕрдӕмӕ, уый йӕхи бон сныв кӕнын у йӕхи къухтӕй ӕмӕ йӕ и фӕстӕ зӕрдиагӕй дардзӕнис. Ӕмӕ чызджытӕ, райдайӕм? Фестут кърандасӕй? Райдайӕм. Райсут. Уазалмайӕн йӕ бын бакӕнын хъӕудзӕнис картон. Мах дзы сӕвӕрдтам картонтӕ, цӕмӕй йӕ дыккаг хаймӕ ма ныхъхъара, уый тыххӕй. Ацы краскӕтӕ донимӕ змӕнтгӕ не сты, сӕхиимӕ разбавитель хины ӕмӕ ёимӕ змӕнтгӕ сты. Цӕмӕй ныхъхъӕбӕр уой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ бахус уой ӕмӕ сӕ куы ныхсат, уӕд уым ма ссӕуа уӕ ныв. Куыд зӕгъы, уайы уын? Аминӕ. Цӕуылнӕ, цӕуылнӕ уай дӕуӕн? Нӕ дын уай? Это криво. Ницы йын у. Зылын. Зылын у? Ницы йын у. Сымраст кӕнын ӕй. Уый урс нӕу, уый краскӕ цӕимӕ змӕнтай, цӕмӕй дын тӕнӕгдӕр уа, уый тыххӕй у. Уый дӕ нӕ хъӕуы? Урс дын байгом кӕнон. Сӕлимӕйӕн дӕр йӕ ныв кӕронмӕ рхӕццӕ ис. Аминӕ, дӕуӕн дӕр фӕвӕййы? Фӕцис. Баззади дангеры. Тӕккӕ сӕ равдисӕм, цы уын рауадис, уый. Ӕрмӕст сӕ нӕ бон скӕнын нӕма у, уый тыххӕй ма сӕ суткӕ бауадзын хъӕуы. Фенӕй краскӕ хус кӕны контур нӕ ӕмӕ цӕмӕй ма сызмӕнтой, уый тыххӕй. Мах нывконд фестӕм, бирӕ рӕстӕг нын ацыдис. Цӕуы уӕ зӕрдӕмӕ? Цы рауадис, уый? Аминӕ, дӕ цӕсгом дӕр нын равдис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ стъолӕмбӕрзӕн дӕр сызмӕстам, уымӕн аивӕн нал уыдзӕнис. Мӕ-иу цотмӕ кӕсут, хъахъхъӕнут. Фӕлӕ зӕрдӕйы ӕхсызгон у, ӕгайтма ма сӕхи иргъӕфстой, ӕгайтма ма кусынц ӕмӕ ма цӕй фӕстӕ зӕрдиагӕй дӕр дардзысты. Нӕ уарзон адӕм! Нӕ ног фембӕлдмӕ! Ныртӕккӕ телевизор чи скусын кодта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр зӕгъӕм, уӕ райсом хорз! Ӕмӕ уыл хорз райсомтӕ кӕнӕд! Абон у дыууын цыппӕрӕм апрель, цыппӕрӕм. Ацы бон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц дӕндӕгты дохтыры бон. Иу хатт ма се ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнӕм, сӕ куыст тынг ахсджиаг кӕй у, уый дӕр зонӕм. Ноджы ма дӕндӕгты ӕвӕрд зӕгъынц ахады счетыл ӕмӕ ма раст цӕсгомы ӕвӕрдыл дӕр. Афтӕ у ӕви нӕ, уымӕй та бафӕрсдзыстӕм косметолоджы. Диссаг, Альбинӕ, Дӕндӕгтӕ ӕмӕ цӕсгом та куыд баст сты иумӕ? Уый та нын ныртӕккӕ радзурдзӕн нӕ студийы уазӕг, косметолог Дзугкойты Зӕринӕ. Дӕ райсом хорз, Зӕринӕ. Уӕ райсом хорз. Цы зӕгъын, цы зӕгъдзынӕн уын, уый ӕцӕгдӕр афтӕ у. Иу кӕннод цалдӕр дӕндаджы куы нӕ вӕййы, уӕд нӕ цӕсгомыл бӕрӕг вӕййы. Раст прикус куы нӕ вӕййы, уыдон иууылдӕр бӕрӕг вӕййынц нӕ цӕсгомыл. Бруксизм цы хонӕм, вӕййы афтӕ ма асимметри, цӕсгомы асимметри, былты асимметри вӕййы, нижний треть лица цы хонӕм уырыссагау, уым дӕр бӕрӕг вӕййынц ивддзинӕдтӕ. Ма, зӕгъӕм, контурный пластика, ботулинотерапия, ацы процедурӕтӕ нын ӕххуысгӕнӕг уыдзысты, цӕмӕ ацы ивддзинӕдтӕ иу гыццыл сраст кӕнӕм, афтӕ. Фӕлӕ ӕнӕмӕнг ӕвӕццӕгӕн хъӕуы уӕд дӕндӕгты дохтырмӕ ацӕуын, уырдыгӕй хъӕуы райдайын, нӕ? О, раст зӕгъыс, Альбина. Фыццагмӕ хъӕуы бацӕуын стоматологмӕ, ортодонтмӕ ӕмӕ уын консультаци консультацийы уын зӕгъдзӕн, цы уӕ хъӕуы. Хъӕуы брекет-системӕ, нӕ хъӕуы брекет-системӕ. Куы йӕ федтат, мӕныл дӕр ис брекет-системӕ. Уже уже иу аз дарын. Мӕ прикус раст нӕу. Цӕмӕй мӕ цӕсгомы фырт уа рӕсугъд, уый тыххӕй ӕз дӕр дарын брекеттӕ. Ома уколтӕ нӕ уымӕй нӕ баххуыс кӕндзысты? Сӕйрагдӕр. Иу гыццыл. Иу гыццыл баххуыс кӕндзысты, фӕлӕ фыццаджыдӕр хъӕуы стоматологмӕ бацӕуын. Уый бамбӕрстам, Зӕринӕ, стыр бузныг дын, фӕлӕ ма нын зӕгъ, дӕ сӕумӕрайсомы процедурӕтӕм та ӕнӕмӕнг цы ахӕссыс, цӕмӕй фӕхъӕуы райдайын? Бирӕтӕ фӕсӕхсӕв чи рӕсыдӕй рабады, кӕмӕн йӕ цӕсгом анцъылд вӕййы, раст нӕ фӕхуыссы нӕ дӕлгоммӕ, чи кӕмӕндӕр йӕ цӕстыты бын цъӕх вӕййынц, куыд бараст кӕнӕм уыцы хабӕрттӕ? Раст зӕгъыс, арӕх райхъал вӕййӕм рӕсыдӕй, мӕ Уыцы хабарӕн дӕр ис хос. Афтӕ зӕгъӕм, уазал маскӕтӕ вӕййы, холодильникӕй йӕ систа ӕмӕ цӕсгомыл пачтӕ, цӕстыты бынмӕ пачтӕ ис акӕнӕн. Ӕз уарзын мӕхицӕн акӕнын райсомӕй. Дӕхи конд? Нӕ, нӕ, дуканийы вӕййынц ӕлхӕд пачтӕ. Ӕз уарзын мӕхицӕн райсомӕй акӕнын лимфодренажный массаж. Чи нӕ арӕхсы массаж кӕнынмӕ, уыдонӕн ӕрхъуыды кодтой специалон гаджеттӕ, роликон массажер, алыхуызӕн вӕййынц. Ноджы ма ис ахӕм гуаша скребок цы хонӕм, уый дӕр уӕ бон у спайда кӕнын уӕ цӕсгомӕн райсомӕй. Вот. Ам мӕм Зӕринӕ фарсти, Арсен, бахатыр кӕн, мӕнмӕ тынг бирӕ фӕрстытӕ косметологмӕ. Массаж иутӕ зӕгъынц, пайда у, иннӕтӕ уӕддӕр афтӕ хъуыды кӕнынц, цӕсгомы цъар ивӕзын кӕй кӕны, ды та куыд зӕгъыс? Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, раст куы нӕ кӕнат хицӕн массаж, уӕд цӕсгомы цъар аивӕзӕн и. Фӕлӕ растгонд массаж уый тынг пайда у цӕсгомӕн. Зӕгъӕн, микроциркуляцийӕн, цъары тонусӕн ӕмӕ цӕмӕй нӕ буар раджы зӕронд ма кӕна, Уым дӕр нын ӕххуыс кӕндзӕн. Уӕдӕ ӕз та Альбинӕ фехъусынмӕ дам уалдзӕджы дӕ цӕсгоммӕ хъуамӕ тынгдӕр кӕсай. Уый та цӕмӕ афтӕ? Уӕлдай зилын хъӕуы. Уӕлдай. О, ис ахӕм хабар. Зымӕджы, зымӕджы нӕ цӕсгом тынг хус кӕны. Мӕ зымӕджы мах пайда кӕнӕм питательный, цы хонӕм, ахӕм крем. Уалдзӕджы та увлажняющий крем пайда кӕнӕм цӕсгомы. Ноджы ма зӕгъдзынӕн, ма рох кӕнут SPF средства пайда кӕнын. Хурӕй уӕхи хъахъхъӕнут, уӕ сумочкӕй, машинӕй, алкуыдӕр уемӕ рахӕсс-бахӕсс кӕнут SPF средства. Зӕринӕ, цы кары адӕм дӕм цӕуы фылдӕр, уый ма нын зӕгъ. Ӕрыгӕттӕ дӕр ӕрбацӕуынц, чызджытӕ, лӕппутӕ, акне кӕмӕ вӕййы, ахӕм сывӕллӕттӕ дӕр ӕрбакӕнынц сӕ мад, сӕ фыд, сӕхӕдӕг нӕ, фӕлӕ хистӕртимӕ ӕрбацӕуынц. Нӕлгоймӕгтӕ дӕр абон арӕхдӕр цӕуынц. О, нӕлгоймӕгтӕ дӕр ӕрбацӕуынц, нӕлгоймӕгтӕ дӕр кӕсынц сӕхимӕ, сӕ чисткӕтӕ фӕкӕнынц, уходон процедурӕтӕ фӕкӕнынц дӕр сӕхицӕн. Инъекционон процедурӕ дӕр вӕййынц ахӕмтӕ, цы нӕ зыны цӕсгомыл, ахӕм процедурӕтӕ акӕнынц. Ӕцӕг зӕгъыс, сӕ цӕсгомы ӕнцъылддзинӕдтӕ айсынц, нӕ? О. Кӕс-ма, нӕлгоймӕгты дӕр фӕнды ӕрыгон уӕвын. Фӕлӕ ма афтӕ дӕр фӕзӕгъынц, куыддӕр ныууадзай хосы процедурӕтӕ, афтӕ цӕсгом уавӕр тынг ӕвзӕр уыдзӕни. Ӕвзӕрыздӕм ахадынц. Нӕ, нӕ, афтӕ нӕу. Адӕймаг йӕхи рӕсугъдӕй уынын сахуыр вӕййы, йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Уый фӕстӕ ботокс ауадзы, уӕд нын нӕ машинӕтӕ фӕстӕмӕ ӕрбацӕуынц. Уӕдӕ Зӕринӕ, куыд арӕх цӕуын хъӕуы косметологмӕ? Пациент мӕм ӕрбадзур ӕмӕ зӕгъы, мӕн фӕнды мын ахӕм процедурӕ акӕнынӕй. Мӕ мын куы ӕрбацӕуы, мӕ ӕрхуыссы мӕ фенын, мӕ йын зӕгъын, нӕ, ахӕм дӕ нӕ хъӕуы, дӕ хъӕуы ахӕм, ахӕм, ахӕм. То есть кӕд хъӕуы чистка лица, кӕм кӕйдӕр хъӕуы пилинг акӕнын, кӕйдӕр хъӕуы биоревитализаци акӕнын, донӕй байдзаг кӕнын хъӕуы йӕ цӕсгом. Афтӕ дӕр вӕййы, кӕйдӕр та хъӕуы ботулинотерапия. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уже мах кӕнӕм план, нӕ планмӕ гӕсгӕ процедурӕтӕ. Архайут. Уӕдӕ ма мӕнӕ махмӕ ӕрбакӕс, мах та цавӕр процедурӕтӕ хъӕуы? Ницавӕр, тынг рӕсугъд стут. Стыр бузныг дын, Заринӕ. Бузныг. Мӕ ма ес гыццыл ӕрфарст, ды сын цыбырӕй зӕгъдзынӕ, ӕцӕг у ӕви мӕнг? Косметологмӕ иу бацыдӕй дӕс азы фӕрыгондӕр уыдзынӕ. Мӕнг. Бирӕ дон куы нуазай, уӕд цӕсгом ӕнцъылд нӕ кӕндзӕн. Ӕцӕг. Сог у, бамбӕрстай? Бирӕ дон куы нуазай, уӕд. 40 азы фӕстӕ хъӕуы райдайын зилын цӕсгоммӕ. Мӕнг. Мӕнг? О. Уӕдӕ цал азӕй? 20 азӕй. Цӕсгомы цъутхӕлттӕ хурмӕ фӕкъаддӕр вӕййынц? Мӕнг. Бирӕты уырны, сывӕллӕтты крем хорз кӕй ӕххуыс кӕны цӕсгомы ӕрыгондзинадӕн. Мӕнг. Бамбӕрстам дын дӕ Диссаджы хъуыды. фӕрстӕм радта Альбинӕ. Мӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодтон, Арсен. Дӕуӕн, Зӕринӕ, стыр бузныг. Ода Зӕринӕ нӕ эфиры ахӕм ӕгъдау ис, ӕмӕ ӕртӕккӕ хъуамӕ ацы чыргъӕдӕй сисай иу гӕххӕтт, ӕмӕ йӕ бакӕсай не ппӕтӕн дӕр. Уый уыдзӕн нӕ боны уынаффӕ. Фӕстӕмӕ ма кӕс. Ницы дзы ис аивӕн, ӕрмӕст размӕ цу. Махӕн нӕ куыст фӕцис, махӕн та уӕ бон нырма ныр райдыдта ӕмӕ нӕ фӕнды зӕгъын. Цыфӕнды куыст куы кӕнат, уӕддӕр ыл зӕрдиагӕй архайут. Уыимӕ та удуӕлдай ӕмӕ ӕнӕхинӕй фӕллойӕ уӕхи ма иуварс кӕнут, уӕд уӕ бӕркад фылдӕр уыдзӕн. Гъемӕ уӕдӕ уӕ алы куыст дӕр ӕнтыстджын уӕд. Уӕ бон та уӕхи фӕндиаг. Фембӕлдзыстӕм та нӕ студийы. Алы райсом хурыскастыл ӕз кӕнын мӕ зард. Цард адджын у, цард рӕсугъд у, ма-иу кӕнын кард. Райсом раджы фестуӕнг рогӕй банкъард царды уарзт. Зивӕг ма кӕн, сисын дӕ зарӕг, фендзӕн хурыскаст. Райсом раджы фестуӕнг рогӕй банкъард царды уарзт. Зивӕг ма кӕн, сисын дӕ зарӕг, Фендзӕн хурыскаст. Афӕлгӕс нӕ уарзон хӕхтыл, хъӕлдзӕг арф кӕмттыл. Базар, базар, фосы дзугтыл, урс ӕхсӕрдзӕнтыл. Райсом раджы фестмӕнг рогӕй банкъард царды уарзт. Зивӕг ма кӕн, сисын дӕ зарӕг, фендзӕн хурыскаст. Райсом раджы фестмӕнг рогӕй банкъард царды уарзт. Зивӕг ма кӕн, сисын дӕ зарӕг, фендзӕн хурыскаст. Даргъ фӕтӕнты хур йӕ тынтӕ фин куыд нывӕнды. Усгур фыййау уарзон чызджы фенынмӕ бӕллы. Райсом раджы фестмӕнг рогӕй банкъард царды уарзт. Зивӕг ма кӕн, сис дӕ зарӕг, фендзӕн хурыскаст. Цардӕхсидӕ, цард нӕргӕйӕ, хӕхтӕ, быдырты. Хурӕнгас сусӕг сӕумӕйӕ фен дӕ хъуыдӕгты. Райсом раджы фесмӕнг рогӕй банкъард царды уарзт. Зивӕг ма кӕсис дӕ зарӕг, фендзӕн хурыскаст. Райсом раджы фесмӕнг рогӕй банкъард царды уарзт. Зивӕг ма кӕсис дӕ зарӕг, фендзӕн хурыскаст.